Aruba Padvindersgilde a sera nan aña cu un campamento. Nan a haci diferente actividad rond di Aruba cu e muchanan. Lider di e seccion Kabouter, 7 pa 11 aña, a acompaña e hobennan den bario di Savaneta, Santa Cruz y Noord durante e siman di campamento. E dianan aki, e grupo por a siña hopi riba naturalesa di Aruba. E prome anochi a haci diferente wega, despues a bishita Aruba Aloe Balm Fantastic Garden y Rooi Lamunchi. Na Fantastic Garden, e muchanan por a siña cua ta e matanan cu a crece den solo y esunnan cu tin mester di sombra pa keda na bida. E grupo a ricibi tips di e bestianan di mondi y pa nan reconoce e neishinan, principalmente den Rooi Lamunchi. Esaki ta un parti cu antes tabata mas bunita y tabata wordo yama un cocal. Pa motibo di cantidad grandi di matanan di coco, den rooi tin hopi cangreu ta biba eyden. Esaki ta un parti di naturalesa di Aruba cu ainda hopi hende no sa di dje. Na momento cu e cangreunan sali, por presencia un bunita vista. Campamento ta forma parti di Mi kier bisa e bunita imagen cu nos a mira na e momentonan aki. Sigur cu si, no. Pero ta asina, un wak, wak algo personalmente, no? Sigur. Bueno, e parti aki ta ser e aña di actividad di padvinderij. E meta ta semper pa yuda forma mucha muher pa mañana nan por ta lider den nan grupo. Tremendo.